VP, Bishop Balon, mga friends, sa ito mga pag-iriba. Yeah. Maray na hapon po sa Gabos. Sa ngaran kan sa muyang presidente na paggraduaron. Oo. Nangabing mirapirang simana na sana. Yeah. Magkakaigwa kami ng Bicol University. Bagong presidente sa Bicol University. And we're thankful of having the president like Sir Noli. Yeah. Dahil siya sa mga presidente na dainagad na lingawan na isabay ang environmental management and environmental concern sa gabos na lado bida akademikong activities as in programa ka university. So napapanahon ining programa na kaburubago ang piglulunsar ngunyan. Kaya ta? Kaya. Dahil dakol na po kaming na intrahan ng mga similar initiatives. In fact, nakaibago pa nga ni si Vice President Lindo po, Executive Vice President Glenn. At si Sir Glenn na nangyayari na sa mga una sana sa unahan sana alagad ini sa kadakulan kan concern habang nagmi-meeting na overwhelm kan mga dakulo ng mga nagkairisipan dahil nalugod nakakabusol. So ngunyan we need to learn lesson from that dahil kadaklan kan mga nangyayari lalo na sa lado ning pagprotehir ning kapalibutan. Garibaga so nagkakagat kita kan subratang sarapaon. So, nalingawan sa basic. Kaya ako na kanina nakuha sa attention ko kang ang sabi ni Ma'am Brents na magpuon sa aki, magpuon sa basic. As in kita tunay na magbiriyo para ibusol ang ubeto kang programa. So as a representative from an academic institution na state funded na yung premier university sa Bicol region, kami nakikisumaro sa programang ini. Loaded po kami kay mga pag-aaral. Dakulon kaming mga gustong ihiras na kaaraman sa tuyang mga kaymanwa. Ako mismo din sa rong marine biologist. As in dakol akong experience encounter as in magagayon na experience sa dagat sa salog. As in kita din aware being the research manager ka university sa nakakapirang taon na din. Aram kung ano ang mga ginigiribo kan sa tuyang mga estudyante. Kan sa tuyang mga faculty as in staff. Manungod sa pag-aaral, advokasya, IECs, extension engagements na primero po function kan sa rong academic institution. Kaya po salamat Sir Henry as in sa DCGB sa pagbusol kay ining programang ini. Kami nakikisumaro kasabayan sa muyang faculty as in student the BU community to this very noble program. Thank you tabi Sir Ronel tatod sir babalikan ta ka